gatos, termina el mes de febrero, llega el mes de marzo y con él llega mi cumpleaños. El día 2 de marzo es mi cumpleaños, pero en realidad lo que os quería decir es que con marzo llega el nuevo vídeo del reto literario del gato, así que bueno, si seguís el reto quedaos por aquí porque vamos a deciros que toca, y si no seguís el reto no os vayáis porque ya sabéis que lo que traemos son recomendaciones de libros pero con una temática concreta, así que vamos allá. En el mes de marzo os vamos a dar el quesito correspondiente, bueno, en realidad medio quesito, correspondiente al color rosa, que ya sabéis que es ocio y espectáculos. En este caso vamos a pedir que leáis libros que van a tener adaptación, ya sea a serie o a película. Antes de seguir y daros las ideas que traemos para que completéis esta casilla, os voy a hacer una pequeña aclaración del resto del reto literario. Los que no participáis en el reto y nunca lo habéis visto ni habéis oído nada de esto, pues tendréis por aquí seguramente ya haya dejado el enlace al primer vídeo donde explicábamos el reto de este año y bueno, os animamos a participar porque luego hay muchos regalos y demás. Pero los que ya sí que estáis participando, se me ha ido olvidando o se me ha pasado recordaros que la idea principal del reto literario es que conozcáis libros nuevos, que conozcáis autores nuevos y sobre todo sacaros de vuestra zona de confort. ¿Qué quiere decir esto? Que es verdad que va muy bien tirar de lista de libros que tenemos pendientes, porque al final es verdad que las listas TBR son enormes y son larguísimas y que siempre va bien poder, bueno, pues ir borrando algunos de ahí o marcándonos ya como en el tic de leídos. Por lo tanto, no vamos a dejar que valgan libros más allá del 2018, porque consideramos que los libros del 2017 que tengáis todavía en vuestra lista de pendientes ya pueden estar en las bibliotecas y los podréis leer gratis, y si es un libro que os apetece muchísimo desde entonces, han pasado 3 años, creo que podríais haberos hecho ya con él. Entonces no vamos a dejar que valga como excusa el reto, queremos que el reto sirva precisamente para aumentar esas listas que para algo somos libreras, no es broma. Queremos que, bueno, que el reto os ayude a animaros a leer otros libros o a conocer otras historias. Y como hay muchísimo, pues vamos a dejar 2018, 2019 y los que vayan saliendo en 2020. Creemos que es bastante tiempo, así que no creo que haya mucho problema. Pero si tenéis alguna necesidad especial sobre algún libro, pues nos preguntáis, que ya sabéis que las chicas del gato somos muy flexibles. Vale, y la siguiente cosa que os tengo que puntualizar es que en este caso vamos a dejar libros que tengan películas que estén anunciadas y confirmadas, ¿vale? Porque hay muchos rumores siempre, para 2020 hayan salido en 2019 y preguntarnos por 2018 porque en principio vamos a mantener la misma norma que mantenemos con los libros, así que creo que no habría problema. Es verdad que hay libros más viejos que son del 2017, 2016, que la película sale ahora, pues bueno, en ese caso os recomendaremos que cojáis la edición más nueva, salvo que sean ediciones con portadas de película y nos gusten y podamos encontrar alguna otra. En principio tenderemos a ir siempre hacia las nuevas ediciones, ¿vale? Y creo que ya está. Si hay alguna duda, pues me preguntáis. Y ahora ya sí, después de esta introducción tan larga, que espero haber cortado bastante, porque llevo un rato hablando, os traigo mis sugerencias o mis recomendaciones o algunas ideas. La primera opción que os traigo va a ser muy rápida, porque os dejaré por aquí durante todo el vídeo algunos enlaces para que podáis ver vídeos donde ya hemos hablado de adaptaciones de libros, donde he hablado de libros y pelis comparándolos y demás. Y este es uno de los libros que ya, bueno, ha salido por aquí más veces. Se trata de A todos los chicos de los que me enamoré. Es un libro de Jenny Han que ya he hablado por aquí, que la peli está en Netflix, pero lo traigo porque el segundo libro, si aún no lo tenéis, podéis aprovechar, ya tiene también película en Netflix, una película preciosa. Así que si todavía no conocéis a Lara Jean y a Peter Kavinsky, podéis, bueno, pues coger este libro y leer su historia, que es muy guay, y ver luego la peli. Pues si habéis visto la peli y queréis leer el libro, pues ya sabéis. Y si sí que los conocéis y queréis saber qué pasa con Lara Jean, con Peter Kavinsky y con Ambrose, pues, y más gente, pues podéis coger la segunda parte y seguir leyendo el libro. Yo este no me lo he leído todavía, quizá me lo lea en inglés, no lo tengo todavía decidido, pero la peli sí la vi, no me aguantaba, y la peli pues me encanta, claro. Así que es una opción que os traigo por aquí. Seguimos con literatura juvenil, con novela romántica o historias un poco más de amor, y en este caso os traigo una que fue adaptada al cine, ya está en el cine, creo que ya ni estará, y se trata de A 2 metros de ti. Es una historia de 2 chicos que se conocen porque conviven en el mismo hospital, de Will y Estela. Estela está esperando un trasplante de pulmón y por lo tanto sigue a rajatabla todo lo que le han dicho que haga, no puede acercarse a más de 2 metros de nadie, pero bueno, algo pasará. Y por otro lado, Will está deseando cumplir los 18 años para marcharse del hospital, no quiere seguir ahí, ya no quiere más pruebas, ni más ensayos, ni nada, y quiere ya irse a vivir vida, lo que pueda. Y bueno, se van a conocer, pero claro, van a tener que respetar esos 2 metros para evitar contagio, porque si no el trasplante de Estela corre muchísimo peligro. Así que bueno, pues será una historia para leer si os gustan este tipo de novelas. La siguiente opción que os traigo es una novela del 2015, pero
la película va a llegar ahora. Entonces, bueno, pues como la adaptación llega ahora, como os decía, valdrán que el libro tenga más tiempo publicado. Y se trata de Violet y Finch. Violet y Finch es una novela que yo tengo pendiente también y que, bueno, pues este mes tengo muchas cosas que leer. Violet y Finch se van a conocer en unas circunstancias muy extrañas. Por un lado, Violet, que lo está pasando muy mal porque su hermana ha muerto, ella ni siquiera ya puede coger el coche después de ese suceso. Y por otro lado, Finch, que sufre como apagones, pierde la consciencia y no sabe lo que pasa alrededor de él durante periodos de tiempo. Los dos se van a conocer en una cornisa cuando quieren suicidarse y Finch convencerá a Violet para que no salte, además puro estilo Jack de Titanic. Y bueno, van a empezar una relación de amistad, también porque les toca trabajar juntos en un trabajo en el instituto y demás, y bueno, poco a poco se irán conociendo y nos contarán su historia, personajes que están rotos, que lo están pasando muy mal, y ya veremos a ver cómo acaba esto. La siguiente opción que os traigo también es un libro que no me he leído el anterior de la autora porque también tiene peli, me gustó mucho, así que tengo pendiente este, que es El sol también es una estrella, y esta es una historia de dos jóvenes también que se conocen en circunstancias que no son las más propicias. Por un lado tenemos a Natasha, su familia va a ser deportada a Jamaica, ella se siente ciudadana de derecho pleno de Estados Unidos y quiere hacer todo lo que sea para conseguir que esto no pase. Y por otro lado tenemos a Daniel, que acaba de hacer una entrevista para entrar a una universidad, a estudiar medicina, pero que él realmente lo que quiere es ser poeta. Se van a cruzar, va a haber un flechazo, Daniel va a verse prendado de Natasha y va a querer enamorarla en estas horas que quedan antes de que Natasha pues abandone con su familia Estados Unidos. Ya veis que no es la mejor situación, pero supongo que es una historia también súper bonita y yo tengo muchas ganas de leérmela, así que os la traigo como opción. Y dejando ya a un lado las novelas románticas juveniles, aunque hay muchas que tienen adaptación, algunas no muy nada buenas, que si os preguntáis no os las vamos a recomendar, os traigo un thriller juvenil que tengo desde hace mucho tiempo, que no me he leído, pero que ahora, bueno, va a salir la peli y quizá pues es la excusa perfecta para, bueno, pues ver este thriller en Netflix, disfrutarlo y, ¿por qué no?, leerme el libro antes. Y se trata de Hay alguien en tu casa. En esta historia, Makani ha dejado su oscuro pasado en Hawái y ahora vive con su abuela en Nebraska. Parece que todo va a estar muy tranquilo, aunque sí que es verdad que hay un chico Oli muy misterioso y demás, pero todo empieza a ir peor cuando aparecen asesinados diferentes compañeros de instituto y cada vez los asesinatos son más grotescos. Entonces las cosas se van a ir complicando y bueno, pues tendremos que ver qué pasa, quién es el asesino, si va por ella, qué esconde, qué no. Es un thriller que os va a mantener enganchados, es el primero que ha hecho la autora, pero espero que pueda ser una muy buena opción. Confío en la editorial La Galera, si lo ha traído, así que creo que será bueno. Y eso es el típico libro que te mantiene hasta el final intentando adivinar qué pasa, quién es, quién no es, quién muere y quién no muere. De juvenil tenéis muchas más opciones, pero que ahora no las tengo por aquí. Os iré dejando las imágenes por aquí para que las veáis, porque el lunes ya estarán por aquí. Tenéis El cuchillo en la mano de Patrick Ness como una buenísima opción. Los libros de Illuminae, el primero, también va a tener adaptación. Es un libro del que ya he hablado por aquí. No está narrado como una narración al uso, sino que lleva documentos, archivos, emails y demás. Y después tengo algunas sugerencias que tampoco tengo por aquí, que podrían ser, bueno, pues novelas que ya han estado en el cine y de las que ya hemos hablado por aquí, como puede ser las de Dolores Redondo, que ahora van a estrenar la nueva, como puede ser la trilogía también de La Ciudad Blanca, el primero que ya tiene peli, como pueden ser novelas de Stephen King que van a ser por fin adaptadas también, El cementerio de los animales creo que ya estaba, pero van a adaptar ahora El visitante. Y también os traigo una recomendación creo que muy buena, que se llama Gente normal, es un libro que igual habéis visto aquí por la librería, y es una historia que ha tenido muy buenas reseñas, muy buenas críticas, todo el mundo la ha puesto súper bien. Nos cuenta la historia de dos protagonistas que van al instituto, son muy diferentes. La protagonista Rika es todo lo contrario de lo que esperamos, es una chica marginada que casi, bueno, pues pasa desapercibida, no tiene amigos, y por otro lado el que sí que sería como de origen más humilde es muy popular, juega en el equipo de fútbol, cae bien a todo el mundo, y lo que nadie sabe es que, bueno, coinciden bastantes tardes estos chicos, porque la madre del chico limpia la mansión de la rica, entonces coinciden mucho. Y bueno, podremos asistir pues, a sus conversaciones y demás. Todo el mundo dice que es un libro que hubiera escrito Jane Austen si escribiera ahora para millennials, así que creo que es una opción muy buena. Y hablando de Jane Austen, que sepáis que también va a salir la película de Emma, así que es una muy buena opción. Y para terminar, yo os traigo dos opciones más. Creo que os he traído bastantes opciones, pero es verdad que iremos recomendando más por las redes. Por un lado tenéis Patria en la edición de bolsillo o la edición de tapas duras, lo que prefiráis, que bueno, pues también va a ser ya por fin adaptada, una novela que a todo el mundo le ha gustado muchísimo, ha tenido un montón de críticas y todas muy buenas, muchísimo reconocimiento, así que bueno, ¿por qué no leer este? Y la última tampoco la tengo aquí, pero son de las ediciones nuevas que sacaron de Agatha Christie. Ya sabéis que se hizo película nueva de Asesinato en el Oriente Express, así que ahora va a llegar la nueva de Muerte en el Nilo, así que bueno, pues una buena opción porque además son ediciones muy chulas y muy bonitas para coleccionar. Y para terminar, y así de verdad, os traigo la última opción, Otra vuelta de tuerca, también va a ser adaptada y hay una edición más o menos reciente, ilustrada por Ana Juan, súper bonita, así que podría ser
una opción perfecta para los fans de Ana Juan o para los que queráis libros de ediciones más cuidadas. Y bueno, creo que hasta aquí todas las recomendaciones. Seguro que me he dejado muchas porque hay un montón de adaptaciones de libros que van a ir llegando pues, a las plataformas digitales o al cine y demás. Podéis dejarme aquí en comentarios vuestras ideas, vuestras sugerencias, yo encantada de leerlas. Cualquier duda que tengáis para el reto literario nos preguntáis. Si sois de fuera y queréis participar en el reto literario, no os cortéis porque hay mucha gente participando de fuera. Nos podéis escribir también, aquí tendréis todos los enlaces. Y nada, espero que os haya gustado muchísimo este vídeo, espero que recordéis dejar el like, que compartáis para que sigamos creciendo y creciendo y creciendo. Y nada más, que nos vemos en el próximo vídeo, gatitos. Adiós.